Hello, good afternoon. Ito na naman yung aking inaanak na maganda kasama ko. Ayan. Nag-walking kami nga duwa. Amo na yung Indiana, kabalo mag-English, kabalo mag-Tagalog, kabalo mag-Mambusaw nun, kabalo mag-Ilongga. Di ba, Kat? Na? Ga-walking kami ni Kat sa river. Lakat-takat, gabi na. May mumo na, may mumo. Diba, Kat? Hi, Kanay. Hello, good evening. Good evening. Kumusta ka mo? Naga-walking kami nga duwa. Kay bagong kaon busog. Kabidyo okay ta, Kat? Ha? Kabidyo okay. Oh, kalawa may sawak yan. Nagliko man. Dito. Nagliko man siya. Sabi ko, diriyan na nabalay ko. Ha? Sabi ko, diriyan na nabalay ko kagi. Hindi pa.